Borok tongmani swini rok daron naharkha. Belai kheno huwa namai sincha. Koktoma social media o kasawi phaikha. O mangpili social media o tabuk mar kheno pirjagai tongo eba kheba viral ongoi tongo. Bahai ke khoroksa borok swini rop eba kheba swi haike boni bwsak mwkhang rokno surgery khlaikha abo bo kuno chikon mikon rangya kuti kuti rang khibui belai kheno huwa namai sincha tamni hingkhe जों borok muni shu naithoknani bagoi to plastic surgery khlaio obo to jotono saiman baio abo hai kwbang mano tongo Hollywood eba Bollywood rogo actress actor kwbang mano borok plastic surgery bai mangno naithogoi tongbayo borokni natural mwkhang bo naithogoi phiaba borokni mwkhang no teibo attractive eba kheba mwkhang kolok naithok khlainani bagoi model face namai nao borokni ichha mote borok ongjagya eba kheba naithok jagya hingkhe lakh lakh koti koti rang khibiwoi borok sak sak no slai nao phiaba obo hingkhe belai kheno wana jaknai kok tamni hingkhe bo khoroksa borok tongmani naithokna thangtani o bo bini kuno skin color no change khlailia bukung cafe no kuplak khlailia mohol chikon no kotor abo kahai kuno mukhango different khlailia phiaba tama wngkha hingkhe bo kuti kuti rang khibikha surgery eba kheba bini sori no pura puri no paltongnani bagoi abo bo swi haike tongnani bagoi se hingkhe bo obo kahaike swini rop eba kheba plastic surgery khlainamani yagulo swi haike no public place o thangoi bo guriwi kha tei swi haike no behave bo khlaikha swi haike pungoi hingka hingke o mangpili eba kheba video social media o viral ongoi thangmani yagulo tabuk lukurok kwbang mano borokni sungmung je obo kubui kubui de hai ongkhana baksa baksa kheba biswas khlai tongkha tei o je swi haike surgery khlainanai boni mwkhang je surgery khlaia swkhang a borokni abo bo mangpili viral ongoi tongo hingke norok screen o nugui no mankhana obo no hingke tabuk lukurok o mangpili viral ongoi thangmani yagulo borokni kaham hamya comments rok bo nugui mankha baksa baksa kheba salai tonglaio obo artificial intelligence eba kheba AI bai swnamjak photo eba video se baksa baksa kheba sao obo kubui kubui no reality gotna no obo khoroksa borok bo swi no belai kheno hamjago bini swi thui thangmani yagulo bo kisa kobor hai ongoi thangkha bini swi ni bagoi tei abo haike no bo bini je swi pet tongmani bwsa haike hamjakmani thui thangmani yagulo boni rop haike no bini bwsak no sajogoi naharka hinui sawoi khwnarikha hingkhe tabuk nai naikhe bo obo kubui haiya ongoi tongo tamni hingkhe chong naithoknani bagoi tabuk sitra naithokya wngkha hingkhe chong nokhang no simi plastic surgery khlainao eba kheba body builder rok wngna muchungkha hingkhe chong kwbang mano medicine injection ni through tui chini body rok khlainao tei bo attractive wngnani bagoi buini nojor o phiaba obo kahai swi rok wngnani obo kuno dino borok ni bagoi possible ya tamni hingkhe khoroksa borok ongoi kuno dino phano swi ni rop khlai tongnani muchungkolak even swi ni bagoi simiya obo যেকোনো পশু পাখি এবা খেবা যেকোনো ফানো অংথন borok no kare kubuni rok ni daran hanai obo kuno dino fano ongmania जों borok hingka hingke borok ongoi borok ni robo bwsuk jora naithogoi tongman amse nayo tabuk abase competition hingke norok khe tamo sanani muchungnai obo artificial intelligence bai de swnamjak na kubui kubui no omo kuti kuti rang khibiwi bo khoroksa borok ongoi swi ni rop naharkhana hingke norok ni bwkhani kok rok comment section o thangoi comment khlai salai di।